Ponta pamam ma Amerika pi pe mba pi pe mbié ne pom pa ghâ nzhʉʼ mά nshā'shī wūn mᾱ ntěn. Yáá ngēn lǐ pǎh Emmanuel Nsǎ'ngu mbǎ yānā po mά Chicago ā pah tʉ̄ʼ Illinois, Etat de l'Illinois. Mǎ ntāʼ po shíkét pó tʉ mα pά sǎʼ kʉ́ά yə̄ pʉ yímī ā nāh ntūō nā mbᾱ yi měh mfon nú pʉα, mfǒn Mohammad Nabil Forifum mbα mbō njō yah. Yə̌ nē tᾱ thuα yi ndēh nō pʉα ngah yǐ mά Amerika nά. A nāh tᾱ pōt nā mois de septembre. Donc ye pʉ yí nā pǎh ndáh mα pά sǎʼ kά̌ ngúrα nά pʉα. Yə̌ ā pō pō ye khǎ pʉ yēh mǐ ye khǎ mfhǒn kǎ ye shǐ tournée nā, í bī tᾱ ngūēn tα ngū pám. Ndɔ̌ʼ tα ngū pám ngwēn mά ngūp mǐ ngū mά Yaoundé, mbǐ ngū mā Douala, mbǐ ngū tα shí mǒʼ lǐʼ yə́ mά njet nēh mbǐ nkhʉ́ mshʉ̄ ŋα̂ nā. I pō lɔʼ ŋēr í ñí tα í wuō en Europe. Mǎ ngūp mī í wuō mā Frenchy, nguα en Belgique et probablement en Allemagne ye pō yí nā. Donc ā ndēʼ ŋǎh miēnī ā shíʼ nā Amérique du Nord, donc Etats-Unis pō Canada. Ā gheʼ yī rᾱ, yǒh pō fʉʼ mě. Yi kǎh yǒh pō fʉʼ mě ŋǎh nā, mbā pʉ yēh mī ā nkhʉ̄ mά mbī'shí mī nshie yū mīēshī nā, kěn mbᾱ nshí nkū rᾱ ngū men nā. Donc shí mbō pō ntǎh pī yēshī nū shí tū ntʉ̄. Mbα mǒʼ ndhī mʉ̌ mα mfimáp. Pά yētnā yi i ndāʼ nkwana, ngāngā i nshūάʼ mα nə́ yí tᾱ pō nshāh rᾱ két í rα̌ pōm nshʉ̄ fʉ̄ kǎ pʉ̄ mpóh nā nā, ye pō mfū modérateur nā. Mα ntǎh nzhīē nzhāʼ ntʉ̄, mfāh yə̄ nā pō ntǎh yə̄ pά pí kʉ̄ nzhāp lī pō tʉ yāā mᾱ shit tά mʉnī rᾱ nā, yə̄ mbāh yí rᾱ nā, njə̄ mī pά mbᾱ pō nā. Njet nā yi mbᾱ nshāh rᾱ yi rα̌ pōm nshʉ nā. Yi rα̌ pōm nshʉ nā ngū pō kiri, ā nāh ngū pō kiri. Donc ā ghěʼ nā yí rᾱ pά lāʼ nkwana miēnī njet nā yi ntūά mᾱ sʉshʉ̄n pʉ̌ ngū póm pám mά tʉ sáhsí Amerika ŋah yí. Njet nā yi mfáh í rᾱ yi pά sǎʼ kα̌ mbō két rə̄ ā tó nkwāt tū pʉα nā, ā nē ntō kwāt tū pʉα nā, mbᾱ yə̄ ǎ pǎh ngǎ yi měh mfon nú pʉα, wǎ bá shú pʉα, mfon pám ŋah yī mά Amerika nā. Pά nshāʼ miēnī yóó yā mbī'shī pō yí nā, pǎh mī ngu tǔ pʉ̄α mά ntēn póm pám mfon pǎh mfon nú pʉα mά ntēn. Mfon mǎ nzí miēnī pǎh pō mfon mǒʼ wāha pʉ̄an, ntāh shī mǒʼ wāha pʉ̄an mbē. Donc kě ó mʉ̌ mα mbō pō tʉ yí yāā mgbě nā, mbō yāā tα njū mάnsiē mbō mfon pǎh mfon nu. Donc ā gheʼ yí rᾱ fʉ̌ nshāʼ miēnī ngu tū yú pūα mά ntēn rə pō pǎh ŋah yí mā Amerika nā. Ngu tǔ pūα mά ntēn pά mǎ nswǐ rǎʼ tó mά khǎm. Ā ntō shī mī pō yēʼ nā yi mbō nā, mbᾱ ndhī mα shǐʼ miēnī pō yēʼ nā yi mfʉ'shʉ̄ mēmē wǎ bá shú pʉα. Yāā nē tα pō nā septembre nā. Donc mʉ̄ yēʼ nā yi. Mbone na ma ngoi pi yue nkere mo group pa nga yue group WhatsApp pe créer nga yue na. Ba funa Kings Royal visit ba mun USA. Yang phem pa ntu ma ngo phem pa ma mbe te mbe tire group bo ngo nga pe nku mo sangam. Po ka na kun kushe. Nche mwine ka shi ni tire group ma. Eta manje mbishe. Pe solution tu ma ka ngu pe sa ku yu ayo nga me fon na. Yere ngu pe sa kementen pe na to pe so fe tire group. Donc pu biten juan pu biten be tire group ma peten juan miani pu biten ma message me nzenga me fon. Po bine to njo lo nga mongo kusunke. Nkwa ngu pe sa ka yu ngu ke yu rana mi ke mo shi shi wa yu ayo nga me fon ye mondo inziana. Po ate pa ngap she pon fotire group. Donc apu miani nshe mo mam nga yi ma Amerika nga ye poane ta ma je tire group. Donc pona sha miani po ye ne yi ntana mbona mfa mbona manga yi me fon. Yimpa yi pa po mi pa mi po ne fa. Anta mi po ye ne yi ni ke ti commission pe créer na. Commission pa ngar bongo me i vu lo ndo logistique, finance, communication, protocole, sécurité, tradition, marketing na ngwimenten. Donc groupe pa ngreni, commission pa ngreni. Ambishe mieni po yetne yi ta manje ni ke fati de commission ngam fa na wupma reni bi ngam fa na fu shu po in fa pa shi po ma shi mo pa membre tire commission. Mbare yi ngama te nga ire yi pa sa ka ya no ma se na po ka apa yi ngama na bepa ma ka pa ye mi ni nga pa sa ka ye ngera ana mi she bepa po reni donc age ira apa mo onzi ma je ka po ne yi fa ma shi mi po pet na mbo mbo na manga me wa ba shu po na. Shimo yang ponta pitet na no ndo imba ku nsenke poti ranbe. Donc poate yona te lo nga lo nga no ke fu mam te ngabi yo po ban te mo ngoma men nga kufit. Donc pona te yon fatire group mi pue no peut-être na no nsenke mbo ntuma ntomba me nga na pa ndo mbo mo peut-être ma aket na. Man ta ya antum pon fa yo ngura tutun no ngutu po man ten yo peut-être ndu fa nkura bongo me na ntomba me ndu po ngu ponta yo fona piten to popo minani pa ye nen sen ka poya ndu sembo na pa lu in sembo te yire pa sa ka na pa na ka ma mu angwo men sa angwo men po keri. Donc apo ye ka nga yi pa sa ka ba ma se na po yo mi ani po ye nga mbum pa pa ngera ayu ko ba yo ane mbo ne po na bi kuma yu ko ba yo ane sate po na pa yen sam fu ka pa ma bu mi tu njigan ku ka pa nget ni po keri na mi ani ngu pa man tem pa njigan ku ka ne ngwan na age iro pa no shi tun jigan mi ambi shi pa yup. Compte bancaire me li communauté Bamoun USA. Ira ngu mbu mane te me nyi a popo mfentum. Si popo me li mo shishe mu me ru yupo mbe. Donc apa un corporate account ye po yip ma. Ira ngu mbu me nten na nyi mfentum. Po bi ne te pen pa njon kuka pe ne te pen jira bu mpa te pen sa nzo na mi wupo me nten. Te ngbati ka pe ne njira mbu ma. Mbe kan za mi wupo kuka ne nyi na. Donc age ira po yip compte me ndo ma shena. Ira compte me na no ke Zelle ne ke Cash App me ke PayPal ne mbu me ne yi she me fa no po ne yi e utiliser ya pa facile ni na. Ya pa le keri ni na. Nde ne yi i sombe mte. Zelle number pa 301 donc 301 332 92 61. 301 332 92 61. Donc, à part même numéro, il y a un tas avec Cash App. On voit quand même numéro 301 332 92 61. Donc, manku ou chez mbak mfapo ayo, no ponta ayo pe pite fo no pite ntopo po. Mi pe sempo yapma. Mba nsha amieni ngu ponta ayo fo no ka shito no mpopo. Ma shi sempo yapma. Pe yene yi ni yene mfa fo no no po. Mfa manje no po. Mi pe kwate fo no ka pe ne yi nsona mbo mfete nga yin sho she me fo no po na. Manta ya anti ngong penzi mieni anan to pen ne tien shop lienju. Apa tien shop lienju te mu di po bantu ma, mu juwa ni po bantu ma. Po yet ne yi organiser un fundraising, yo pon fu na fundraising na. Tira lienju. Anen to ya ana. Ada pa ne lienju. Nsheshe mun yo gen chembu men ta e ma na. Et utiliser Zelle, numéro Zelle imbondo en fafu ishirin 301 332 92 61. Umbe ka sombu ngere na. O pie fitu screenshot, yo wan fu screenshot na. Ma en fait groupe 15 Royal Visit Bamoun USA. Mbabo e ko ma ana wan tote lishu po molio bin tote vil nga opwana na eta nga opwana manga ka ate lo ontum pa ye ne yi ntote lishu te rue pour un peu pour fambuma lishu ye ne bin tam fu ishira mfate groupe ira mi fambu. Donc apa très important apa pare pour yumi ambition mi mu ye na pour ye ne yi ntoteli nom prénom ville pour état nga yo poana ye ka ou screenshot ma en fait groupe ma. Donc apa para wa yo mbombanzie mbi kunsa mi tumma yim pamba ye pa pour ye pour mi mieni m'font pas ye manger mais tout America et to me apa confirmer mbare yim pa mi nani pour na te ye pum lienje manga font raison na te un shop lienje te me juin le 15 juin toute la journée. Donc andi pour mi poate ye zumbe mu ate ko pour ande ko na ye lienje nshewa ya pa pour mu na e matana. I ghét zen te numéro 301 332 92 61. Wa be ko u taper le numéro na ware yon li ane te tum apa the Bamun Community USA Corp. Donc andi li mo sheshe mu me fa nu po. Donc sombre tum mbie screenshot. Nge screenshot poster ma en fait groupe 15 Royal Visit Bamun USA. Yo mba mi rian kule te mi pram pa ntem bi te mba me pe ku mu sanga ma. Abi ne kan kusha na. Donc yi ba ma pa sa kan ban zai po yet ne yi ngap shen ye shi na. Ai na pun rani. Ma sha mi po yet ne yi to nkut rani. Mba mbo bi na. Ma nga yi me fon. Po ke lien je na pun.